Буряад Республикын элүүржүүлгын эмхинүүд шэнэ үеын оньһон техникээр хангагдана. Эхэ зуурын тэрэниие ашаглаха, хүнүүдые аргалха эмшэн хотодошье, хүдөөдэшье дутана. Буряадай гүрэнэй университедтэ эмшэнэй мэргэжэл шудалжа дүүрэһэн залуушуул, сэхыень хэлэхэдэ, хүдөө гараха ехэл дурагүй. Сельское здравоохранение. Хүдөөдэмнай мүнөө дээрээ залуушуулда таарамжатай байра байдал үгы ха юм даа. Ажалаа дүүргээд, сүлөө сагаа яагаад тэдэ зохёохо болоноб? Клубшье гэжэ байхагүй. Бэеэ һорихо газаршье тэндэ үгы. Муу харгы, интернет гүйдэлгэ, бага салин — эдэ бүхы эрилтэнүүдые ажал шэлэжэ ябаа залуушуул табина гээд багшанар тайлбарилна. Врачууд хоёр-гурбан ажалда хүдэлжэ байгаад, дутуу дундые хүсөөгүйдэнь тарилга хэхэ, үбшэнтэниие аргалха медсестранууд хоморой болошоо. Молодые люди. Медицинскэ сестра, медбрат мэргэжэлдэ залуушуул һуранагүй бэшэ, һурана. Һургуулияа дүүргээд, больницада түбхинэжэ хүдэлхэ дуратайшуул хомор хаш. Энэ талаар гүрэн горитой ажал ябуулха ёһотой. «Единая Россия» партиин түлөөлэгшэд эмшэдэй үдэр бүхэндэ ушардаг бэрхэшээлнүүдые анхаралтайгаар шагнаба. Зохихо хэмжээнүүдые абаха түлөө тэдэниие найдуулха зуураа гүрэн горитой мүнгэ энэ хэрэгтэ һомолоо. Тэрэниие зүб мүрөөр ашаглаха тухай бодоёбди гээд эмшэдые уряалба. Баяр Жигмитов, Игорь Николайчук, «Буряад ороной һонинууд».